Hello bayarok, bahai tongbai? Kha khayo kaham nongnai hinwi. Bayarok, chwng tini no video o nini ani chini jotoni favorite Maggi noodles no factory o bahai khe swnam horjak nailainai. Video no chengna swkang no kaisa koimung, channel no subscribe khai kokhe subscribe khlai bell icon no sina tapokdi, mohai tebo kwtal kwtal video naina bagwi. Bayarok, Maggi noodles no swnamna bagwi puila moida no kaisa kotor mixer machine o dawi aro thok tei twi rwwi kaham khe mix khaijago. Mix wngmani ulo conveyor belt o ri horjago. Hormani ulo o machine moida galokjakno patla sheet ni size khlai horo. Aboni ulo o patla sheet no o machine bai Maggi noodles ni akar khai swnam horjago. Bayarok, o Maggi no factory o no 80% muphunjago. Tei 20% nogo songwi chana bagwi ready khe horjago. Aboni ulo nangmani onujai rawi mohai khe phwranjago. Tai kwrwngsa o khe Maggi noodles ni masala no swnamjago. O Maggi noodles ni masala no swnamna bagwi 10 ta hai masala no use khaijago. Aboni bisingo moso no khe Andhra Pradesh ni, jira no khe Rajasthan ni, tai swtwi no khe Maharashtra ni, abo hai teibo kubuni thaini bo naharjago. Aboni bisingo bo Maggi masala no swnamna bagwi best quality no sai najago. Aboni ulo joto masala no gura khai mix khaijago. Mix khaimani ulo o masala no kwrwngsa manwi o dawi heat khaijago. Khaimani ulo teibo kaham khe mix khaijago. Bayarok, main masala no sajakya secret khai tonijago. Aboni ulo wrapper o pack khlai market o horjago. Hwnkhe bayarok, norok nugwi mankha na Maggi tei Maggi ni masala no factory o bahai khe swnam horjak. Tai balloon no bahai khe swnamjak naina bagwi sakao I button no sini naina ta pokdi. Video no naithokjak khe like rwdi, tei video bahai nangjak khe comment khai sana ta pokdi. Mo hai teibo kwtal kwtal video naina bagwi channel no like, share, subscribe khaina ta pokdi. Jotono hambai.